vi ele tu nei tu la re fiafi o le tato manai nei o mana vanga lunga e masani ia fiafi te tasi ele ia mataina ala le tato fa so ma le tato mata upu nei fiafi ia se o tato a mata mo se talo ia io vale tu o mato tama mato te toe momoli atu ri taulanga o loto o le whaftai i lau fio, e ala le lau tau singa o lau puipuinga, ia malau leo leonga i lo mātou ola. Ia ua mawhai e ona mātou au lia mai nei tū lau le aso. Ia matua fo ia tu mea uma i lau fio e vi ia i o lau fio. Ia i le nei tū lau le fiafi tamā, ia o le a o sauni a mataina nei whasoa ina leo lau upu tamā. Ia o se ngā luenga e whai fua. Pe au no malau fio le ala le o talo invala au lau fio tama i lau fiso soani ia au ina mai lo nga pa i e fetalai e moli o lau upu i au finangalo maloto lo ngu mau tangata e mese lau e ka le sia pa i e le fiafi nei tama ia o talo invala au lau fa unga i te fa uaile mea whainga luenga le fa unga le ngau sia ia mo uma le fa unga le solo ai leo fea lua i solo ia e pei o se leo na tangi ia o le whaunga le nā tia e tangata i lalo ifo le tafu e o lau sātau ia ali pea o lau fio ia ili nei e fiafi ia amataine e lau fio nei whaasoa a mai ai o whapei fo lava ia o au le au na e lea o ngā ia matuavi ia oe nei maso uma se o atu i le whaavau la ia i lau suafa pa ia lau suafa mamalu lau suafa i sili le suafa lo tumu le alofa ma le alofa muti wale le suafa leo lo mato ali o Yesu Keriso o te talo ma wala o to ni amen ia fi ala vai to e fa talo fatu ia nei tu la o le fiafi ia i lau tapo inga Samoa ia e le manatu male tatonunga o le ale to o se famtalanga i pa ia mau faitasa mo nei tu la leso mai el pa ia na foi pa ia uma ia fataro fatuai male nga falo male nga fie tele ia le nei tu la leso ina o tato o ia fatasi mai ile alofa male nga le ia le nga taile ia o le fa malo longa alo tato tapa au ile langi ia fie fatalo fatu foi le au fai ngā luenga pa ia le tua ia o lo whapena o na whaatuna paulia ia i tu e fia o haute roa nei e le ngata i leo tulu i ngā uma o le laurangi ia o whea se tafa o lo whapena o na ngā lulu ai ma au auna ai ia mata sea i foi tu lou ia alo mata ma whanau o Samoa ono o le tala inga o le malo o le tua ia whatara whatu ia maleanga fia tele ia te ori tanga tau le tua ia malo faritua ia ni nei tu lao le fiafi ia malo le onsai malo le fatotoa ia i le ngā luenga le tua fatalo fatufo i le au pa ia male au pele le tino Keriso ia o uso matua fafine i le au fatutua uma nei fiafi fatalo fatu male ngā whaloalo ia malo talo ia le ngata fo leo woma pa anga glopo mo fea se tafa o lo e fio ai ma e sa ini malo ai ia i tolu i ngā uma nei lero langi ma e mai moa mai e i nei ala leo ma le nei ala ata ia e fia e whata lo fatu i ate oe ia leo o pele nei tu la o le fiafi ia le ngata fo i leo nei fo i tu o le tau vine le tua le au na le tua mo lato falitua i le alofa tunua i nei Aotearoa nei o Australia o Amerika Hawaii Amerika Samoa ia whapesa mo sifo polu msawai ia whataro fatu e tausunga i whaife au mo tau fatua ia i nei tu lao le aso ia le whangaro ine fo isi o mātou tamata tai e lia tawai o lo whapena o na fio malala nei tono popo i Amerika Samoa ia whataro fatu ia te ori tangata o le tua ia i nei tu lao le aso le talo ia alofangia le tua ia fatu mauna pela na fa malolonga le tino le mafau sili na fa malolonga fa le nganga ia te oe ia le tamao ngā ruenga le talo ia maua lau tō fa le tua ia o wale tau singa lafu ma moe Keriso Yesu ia o se fatalofa lea
ia nei tu la o le fiafi e toe whaatalofa atu ai, ia le pa i o Samoa, le ngata i leo, le au whaingaru pa ia le tua, a inga wō mai e masani, ia mai le ato umalo fia pia, ia e muli ta ia, pia ia nei ala leo ma nei pol kalame, ia ma le nei fo i mata upu, ma i tele o fiafi taitas, ia ai whaatalofa atu ai, ma le ngā whaaloalo, ma loso i fumanuia, ma lo langi ma, ia o tato whelo ai fia nei tu la le fiafi, ia a lo maua pere so i fuma le ola, ia i nai tu o le vai, ia ai le ia mataina la ma la loa fo i le whaasoa nei fiafi, e toi momoli atu se whaaftai tele, whai e lo leo whai masoi sunga le whaatonu, Pastor Mike Poreta, ia momoli atu ai le whaaftai tele ia tato sponsors, company fo i alo matama whanau o Samoa lo lato lango ina le nei ministry ia mane nei ala leo mane nei ala atai ni ana Paul Kalame ia le ngatai lea i o le Tino Keriso nisi o e Kalesia le ngatai leo nisi o au na le tua mo lato whatua lo whapena fo i na tu mai le au ia e whapena o na lango ai ia le nei ala leo mane nei ala ata mane nei ministry la matutala le tatalo ia matua whamanuia le tua ia tō company ma pisingisi kai kasi ia le ngatai lea ia o le Kalesia Keriso ia whapea au na le tua mo la tō whatua ia i le nei tū la o le aso ai tātou tele i ngai le lava i le tātou Polo Kalame ia o le tātou whamanatu masani ia fita itasa a fita itasi lea momoli e tuai fo ele ni fautuanga nei tu la le aso el manatu a tele ia ngaluenga le ua manava le taimi nei ila to le sa usu seu di taiao ele manatu ia le we tali ua tu maota malao o le fautuanga se tu walalo na ona fa tatia tu o tafa nei tu la le fiafi ia fai malie lo sa vai lo sa ngale mo i lunga le ala fai o lewe tanga ia o toi fo ia tu foi le ai nga nei fiafi ia lu sa lu fale au te toi afe se isi fale se fale te sila fia ia ono afaina ia lo tangata ia le ngata ile o le tapena ia tina man fanau ia i lo waso po le aso tama ia vi ia la le tu ale ngata ile o ile to fo ile wa le wa fai nga luenga le taimi nei e foi nisi le wa anga ia tu mata i le wha lima ono ia o le fautuanga la vaitasia nei ala leuma nei ala atai i aso taitas ia tautua nā ma o elo saunga le mui lungo le ala fai malie lo sa ele leo e kuai le ngaluenga au lai te tau nu saunga le mu ele anga lo nau mai fa natinati lungo le ala ina ia vave na e tau nu i o le fale fai ngaluenga ngalo ia te o le ala tu la i mai ai ni se fa fitauli pe ono la vea ai lo sa i lungo le awale tele ia au le fa tali e tina mar fa na o le te alu te fai ngaluenga so ele leila ona e fai mali e le ona e tuai ai e tau nu sa ngole mu ia i tono fai ngaluenga se fautuanga se tu alalo na ona fa tatia tu o tafa nei tu la le so tau tu na ma o lo sa ngole mu lungo le ala ele ngata foi le ia ona i matua o lo ilunga le awala nei tu la le so anga ia tu foi awale a mia foi o alo mafana ula iti mai ya onga nei e te tonu le wa tu ua onga temine le wa tale tolu le peto titia afari tolu ia ile file mu i lo mafau mo lo loto au te ngaki au ke pole vale ia ile file mu lo loto ai va ia kumu pe pisi ia va ai fa le se me ongo foi le mau e sau paka e ke paka ina ia nga alu le maiti ona ua kumu kele ia ka paka pe a fai te sila fia o ka maiki e laiki o ka maiki laiki e ula vale kele le ula vale kamu mo e solo ka maiki ia oni fautuanga ia e fa kakia ku yo tafa nei tu la ole aso awa lava ia lo saunga le mo le ala ia le ngata ile ia le ta pena tu fo ia tamalo na tu waso ile asa ia le file mu le tu i loto
ia mani saunga le mu o le asa le ase pe fea pe afa pe o le ta pena tu le sao tama ia te wala ver tama se ta vale pe tupu mai se fala velave i te tonu fale fai ngā luanga ia po lunga fo i o le auanga ia lona winga o le a le maua e tātou se aso tama fia pe o le ala le fia i pe fo nei ala leo ma nei ala ata ia e vatu ni fautuanga lelei ia mo tātou uma ia i le nei e fiafi ia tautua nā ma oi lo sao ngale mou ia ia le tua elma na tua le tātou wanga i lo i le tātou tusi le ua e tanga ia nei lunga o le kenese lua o le foi po se fulu lima anga i le foi po e lua se fulu maritasi o kokongu i o le ia le tala i le tama le tamala le te fia tala noa tua i le fia fini o te tali tonu aua o le tama o le winga pe o le ala le o filfilia i le tala le e foi le au mai o te fasoa tua i le fia fini le anga ia le anga o le tama nge ui lava la le ua o se foi tu langa le ua i tama ia lo tama ia ai o lo i se feau o lo i se fautuanga o lo i se to e fa manatu o lo i tonu i verses i se fulu lima anga i le foi le verses le lufutas ia i le chapter le luo le kenese tatou vava ai la i foi le ai le o le tamalia o le ulu wa i tama na ta penna e le tua o le ulu wa i tama na ta penna e le tua le tamalia le tonu i tonu na wa sila fia uma e tatou sa mo ia mo tatou tangata ia le tamalia o te fia tana no atu i le fia fine o lo o iai ni vaenga ta ua lo tonu i le taimina fai e le tua le tamalia ele ngata ina i ele ngata o le au ngā i le tamai ei o ele te mai mua mai le fiafini e ia u lea o te whaasoa atua le tala lea ia o ile atou foi ia o lai whasauni mai le atou ele i avea matama ele i o le taimi foi lea leanga i ele mea ele whape te whelua i hati ke ua e kama ka ua e kama o le ke le i o le ata leito tonu i vesisia o i ele mele te tonu i nga ka penga e le atua fako mawhai ei ona ka kouka ua i e tangata le polo ka maaloa le po o kamu o atamu mata mao le ainga fako ka ua le ia le ole winga ole upule tamai te tonu po o Adam Adam means for ole winga ole upule o atamu ole ele Adam o longa winga ole soyo o atamu ole ele aisha leanga ole ele nga fai ai ele atua atamu o menga lenga ka o Adam ole dust leanga nga fai mai ele atua ile fulefu ole ele ata to wava ai la i le tala le ala o lo momoli mai ai se tala e winga ka mo Adam nga faila o le te mai mo mai i le fiafine mai whalongolongo mai le te malo le la ka u whasoa kuai ia e lo me o ia Adam e te sila fia ngau e lo le whape whawa i pe Adam lunga lau le taimi e arua Adam ia nau e sila fia le me o a lefa mai le o fai atu o Adam ole dust po le fuefu le nga fai ele atua penga form up ele atua ia le ulua itama po le ulua itama lo le e ngo o Adam po le fulefu alona wingala ia e telese nga telese o nga motato ia e si la fia mo oiloa ele fa va wai Adam lungole ngele taimi ko ya lo Adam fe ko alu era ile dust e ko fo ia kamu ile ele fa va pea o nga ola Adam le anga ele me se Adam le fai o le ke le ole fo ia fa le ko ngor so fuanga Adam
le te ta'u mai tonu i le fiong pa ia le tu a le wo mangako fo le kau ke o ye se i o kako kilo i vesesia a o le la kango oko vesesia tonu i mo kako si o kako vava ai po le ale fo i le amatanga a fo i le na fai e le tua pe na form up e le tua le uru i tama the first father in the world ya se o fai kaua kuala ngai fo ipu ia wa fo ipu vese fulu lima ngai le vese lu futas o kongu i le le tala le ute fia fa so atuai i le tama i le fiefi nei afa i fo mai mo se tama i o le kala mo ka ko uma ele fa pe le u sau mori mau ku mo fa makala ku le kala ia akam fa pe u sau fa makala ku ia o inga i lo le ai ngau ai si le fia o Adam e ma fai foi nga nga ka o Adam ia ka o Adam ka ko uma asia danga kasi ale me nga fai me ka ko ole ele po le fuefu ele nga fai e malo ole ngole malo e me fai fongo ka ko I'm Adam e fa pe nga foi o ele ki mai mo o ke aka danga sa ole tala le o ke fai ko me fai fonga ka o Adam ya se o fai taua tua la le amakanga o fofonga le tua ngai e fai ai le ulu wa tangata po le ulu wa i kamaloa po le ulu wa i tama aki kilo ye ele ka ua ia foi le ia a kamu o se kamai le kami la ya o foi le by himself fa ko a ka ua ele kami nei le la chato ye fa ko a ka ua ia tamu o le kama si ka ko fa ngolongo la ia le la fa tau atuana i vese si e fa solo ko ka ko fa so ni fia ole kenese la e lua le la fa tau atua fa pe ole fa ipula ona le o misit fa ipula lunga ia ale la o fa tau atua fa ipu fitu fa pe ona fai ele atua le tangata i le fuefu ole ele ma ua manava i ona ponga isu ole manava ola ona avea ai lea ole tangata mata ngata ola ona fai le atua ole tangata i le fulefu ole ele ona manava atu le atua ole manava i le tangata ele ise ngor kanga karkemi nga lo kangaka o le o fai tangata ai le iso ngai ngoa a le ala me le nga fai tangata nga o le ala me nga fai tangata le tua nga fai le fuefu ole ele so Adam means ole dust of the ground or dust from the ground lenga form up pa le tua le ulu wa tangata le ulu wa ikamalo le uka ua mafai ngoa inga o atam le ala fai pula le fitu ona tata o mai lo le lalo i le foi ava vaila i foi puia i lalo fitu valu i vasfuso kaso roso kolu se furu male fa le ala wa amai lo ele tua fai uma mea ia le fa makala mai i o mangu mea uma o vai kafe o mea uma fai uma ele tua me nga provide uma ele tua me ia foi le e saula le tangata le le kamaloa le ulua i tamalia e sau i o ia nga ke vai me ia nga sau e vai ma sau e leo me ia nga ka penga ele tua le ala ua sau lola le uma nga ka penga ele tua me e sau le tangata e sau e vai ma leo ai o mea le tua ele ngi mea si tangata ele ngi mea sesi o mea le tua le wa fai ele tua le tangata au mai i mea ia wa uma ka penga ele tua ku uai ma le tangata e leo ma va ai mea o mea le tua ele ngi mea se kangaka fa penga uma le aka o le lalulangi ni le koke soifua i ma ola i kangaka le kaukala o mea uma leile la rangingi elengi akako mea o mea ale atua paua le mea tatou le fai
even our children ele kako mea ia kako fanga o mea o fanga o le tu o le kako mea le fa i o to walo ma kako fanga o kako eva ai fanga o le tu we are steward o kako o kausi mea le tu o mea ngai o ao ma mea ngai ko kongolo ma o ka malo lawa ma mea uma ngai surround ai lo fale ma oi it's not belongs to us. God owns everything. Wai va ai la i le matanga mai o le lalolangi ma fai ele tua mea uma fai ma o fai ma a mai lola i o le ka me fai ka ke o mai ka ke leo ai ma kausi fa pe nga le soifuanga le ka ke ai ele ai ma sa ka ko mea o ele te mai mo mai ma ka ka le fa so ele ai ma sa mea e ke le sa mo se mea le ai ma se mea o sa ma ai sia langa le ka ko mea o ai o ninga o ele ke mai mo mai o ai o ninga le ka ka le ka kala ku God owns me e pule le atua ia ke e own le atua fa pe nga foi la o ele ke mai mo me le fefingi le ke usiano le tanga ta fa tua le tino ke wiso male au pa ia le fefingi e own o ele atua e own fo ia o ele atua le ai ma se mea e o i mea i o to wa ao mo ka ko lima o fale o ka avale o TV o telefongi o iPad o ia male ngai i lo mauta o la au pese o ako inga o ki kala o mea o mea le tua le ke vai i lewa o ka penga le tua mea uma mo le tangata o ai le tangata le nga wasi la fia o ai ngo o akamu o le dust ne fa mena fia pa ia le tua o nga faia le tua o le tangata mai le efu ole ele so o ela ma matato kama amasia kama leanga ortina ele ifai se le fulefu amene ele ifai se kinga se le fulefu only the man nga ole kama lo nga fai ele tua ele fulefu ole kinga ese le me nga fa wo ele tua le ala we mai mo mai fa no longo me le cha ya oni aka ko ngofo mama fau ile soifuanga ma le olanga ngai ko ke soifua ma o ola itina ia e ma fau lele po fere mea na fau ai o po le a fo le se mea ele fau o se le fulefu le ai sia le ai nga o akam nga o le tama nga fau ile nga fau le fulefu oi nga vakula le ivi o le tama o le mele ka wai oe tina fa fine awa na to ina mai oe nai le tane le ala oe fa longo mai fa fofonga mai le fia fine o oe tina ele a mai se le fulefu ko fa wai oe le aka ko ngofo la mo ka ko ma fa le maka kia o le tua o le kamalo po le ulu o le ainga nga mai le fule fai le fule fu ole tina nga vaku ye le ivi o le kamalo vaku fai mela le fa mai o le fa fine woman aisea le anga nga toina mai o ia nai le tama ele o se fa fingela o le woman o le fa fine ele fai e se fa finge se kulo ai va ai tanga tai e fia fa finge o le fa mangaku mai le upo le tua le fia finge le ai o le fulafu o le afai o se kamalo o se kamale ke fa no longo mai le fia finge ai fia fa finge le ai ele o se ivinga fai o le fulafu le o fa no longo mai le fia finge awe cheita awe kikinga o le tau fa malama atu le ese senga le mea tau o le tama male fa fini ko vava ilei ya e kele o au fi fa fingi ale mangingo le fi pa ia le tu o le fa fingi ko aku i o le kamalo nga mai o ma fai le fulefu ale la o fai o le kamalo
a le wa fia fa fingi ai le se ivi nga va kur kamalo le fai oi ole a o le fu o le fu o le tamalo o le tama e te fai le me ka o le ainga le finga ngalo le atua e ke ka ia la le ainga ai sia le anga o nga mua fai e le atua ai ke kilo ye fa mai o nga fai le atua o le tangata i lona faatusa o le kamaloa o lai e le faatusa o le atua lai le kamalo ai sia le anga kamalo nga mua fai la fe lua i tamalo male faakusa o le atua ai mafa mai o le fiafingi o ferme nga ko mai o i o longa winga o le faatusa o le atua lai le kama a le faakusa o akam lai a oi o ko vai tu langa mafufuanga le atua fa penga plena le atua le mfaingo ka ko malama ye ia Ngela wa mai nga mai leo ai le lalo foi pule se fulu lima fa mai ile mata upo lua fa mai o fetala ia ua ave fo ile tangata i Jehova le atua ma ua tu ia te ia ile faato anga o tena nga lue ai ma leo ai o ai le nga ave le atua i o le kangaka o le tangata o ave tangata lele i apia mai ai tono le fiompa ia le tu se mea ka o se kama ma se mea ka o se akam o le ale ngole ta o ia le o le tangata po le ulu wa tangata le ala wa uma fai ku uma ia mea ia fai uma mea ia e sawe ngalue ai ma sawe leo mea le tua e le unga mea o mea le tua fa penga uma le mele o e so i fu mo ka ko wola i le rangi o mea uma le kinga lue o mea le atua o mea uma le ke leo a maka mai tsono lo maota malo lawa se ia a luaku i fu i ku ma fa fo o mea ale atua ndela so me ave ngalue ma leo ai ya vi ele atua anga o ia only him ngawai tangata ale waku ele ku ave oi e ngalue ma leo ai by himself ai vai le ke leo le fa ko nga ma me nga ka penga e oi vai e fa vai ka fere ka mai kongui o longa winga e ma ko ai fiu le kanga ka ferwa ua fiu walu o sa vali o ui nge o Euphrates oso nge o pisona ka amilo mleke leo le fatoanga male mele waku yai le tangata e leo ia mavai oio le ele oio se ona oio ole steward ole ona ole atua ele ai ma se me la langi nge ona se kanga ka ola ele kai mi ke alwai ele kai me ko alu ile e ko alu ile le fulefu ele kai me ku uai o mau le la langi nge ka ku king ngofo ia ku wale o mele tu la lang a fe ko alu ko o ka ko le fulefu le anga o ka ko le fulefu o le fuefu le ke fa lo mo ifa mai un poco ingo mo fa fe awa ya fuefu le fuefu ele kai mi fa penga ko ke o I say because we are the dust of the ground o ka ko ole ele le ala we fa lo mo ele fie fini le o uma fai ku ko e me uma ku ele pule va ai uma le makausi va ai lai le si step le o le tangata fa mai lo la ia ele foi pule sfulu mo fa mai ua feta la ia tu fo i ova le atua i le tangata o lo fa pe atu no foi po sfulu valu fa mai o ia la kupela i o i lenga ave ile warning fa mai foi po sfulu o feta la ia tu fo i ova le atua i le tangata o vai le ka wale mention le upu o le tangata le ka ke le lo po oi le wo uma fai
le ua vaku le pule e le ua vatu le whaatonunga a le akua po le ona o le whaakoanga ma mea uma male lalo lang le ala ua vatu lo le whaatonunga ia oe leke mai moa mai mareka aka le kaukala kako whaalongo na ye le whaatonunga a le atua nga ave ye whamai ua whetalai atu fo i ova le atua i tangata o lo whape atu o la au uma oi le whaatoanga eke ai la au uma o le whakoanga. It's free to eat. Eat freely. Eke ai fua i mea umale i. Sos ko i ngala au moli. Sasalapa. La au uma ngaki da fia. O mango. O esi. La au uma o le whaatoanga. E ai fua. Whalango whalai. E te ai. A ole la au e lo ai le lei ma le reang. Au ai te ai. Awa ole aso e te ai. E te oti ai. Kasi la le me le lo a kam. Le malama lama a tamu me ka oroki. Praise the Lord. Ele malama kamu mele ka ole oki le mention ele tuai. Ola au uma. It's free to eat. But this tree, au ke ai. Ole aso ke ai. Ole aso ngai ke oki ai. Ole mali ai ole oki le. Ole oki le ele malama ya kamu. Nga le ka ua ole oki ele lo a kamu polar ko nga oki le. Polale upu ka ole oki. Ia nga ke si la fia e lua i ko inga oki o le oti fale anga ma le oki i le kingo o le oki la le nga oki e ia a kamu i inga ua la a ai fa kasi ma eva o le oki fa le nganga kau ia nga fa pupu o ku fa pe o ala ka ko o umi fa fa matala ia umi e ale ka fa so le fini o le oki le mala mai a kamu o le ale mea ka o le oki. O le fai aku. Kasi ala au le kongu i au nge e ai. O le aso e ke ai. O ai le fai ai. Only Adam. Nga o a kamu la i le taimi lea. Le nga fai e le atua. Nga o le kangaka. Po o le kamaloa. Po o le tama. Leo feka lai e ko e le atua. E ke ai uma i sa salapa ma moli ma. Fai pula. Ma mango. Ma esi. Ma mea umanga. Ai kasi ala au le kokongu i au ke ai o le aso ke ai o le aso ngai ke oki ai ya alua ma le ulua kamu ia wanga ke le lopo le meta o le oti wi ia tu ne ia fa longola ia la fa so lo tu i lalo i mea ia le la o malonga nga ave ile la paka inga le mea le ka kaunga ai mala au ai fua ai ele la au le i e awole ai nge ke ua oki ia na te malama ele i oki fo ele le fa le kingo a kamu po le oki le umaloa e di lo le pu ai ko ele lo se kulo lau fa saunga sa mo ele fia fini wai fa lai le si mena nga kupu i a kamu fa mai ua feta la e foi pula se furu valu fa mai ua feta lai mai fo i Jehova le atua e lei ina to otasi o le tangata o te whaia sona fesoasoani e ta tau mo ia. Vai, o le aele i wha ingoa arka ko uso ia a kamu e le o apia mai a se ingoa a kamu i o ai o le tangata. O le ale mele ua ia sila fia e le atua i le tangata. Vai lei o le tātou atua. Whamai ia. O whekalai fo lava le atua i e a kei sole. E le kakau o ngā ko kasi o le tangata. E kakau o ngā whaiso ngā whesoa soangi e tatau mō ia. Le ala, a tonu le la kako whanga solo kua ilunga i le mele mga o ia le. Ia le, ne whai por kalame le fiafi ne e whai ua. Ia na tatou malolo i le alanga e kahua ke le mele. E tāua tele ia le vaenga le kau ki whai ui. Mō ai, mō le tama, ma le mea tau o le tina. E kahua ke.
o fenga a maka ile mere pi ele ngau e pokalame e toi fa manatu atu ia te oe le te mai moa mai a fai e tele yo o ile le tūlanga le la kako o i ele o le fiafingi le o toi fa manatu atu oe ma ia pe a fai le asoka ma pe a fai e kele yo o i nga ua ka ua o le kama a kele i fa kingoa le mere ai ka ua kele i so se tama le fa kingo le me le tupu i ia mo ai maisia o le ke sia no mani tanga ta fa tu ueva ai le sila le tu i le tanga ua ele kakau ile kangaka onga ko kasi e kauonga fai songa fe so o le ala ta le mele o lo fe so le ka o le tina po le fafine o fenga a mai ei lo fe so nga a mai ko kongo o ele ko e alu le tua ile o le ele ia e fai ei le tamai ei o ele ke mai mo mai e fiafini o le tina po o le fe so nga ko mai le tua i ko kongo a ka ki kilongi le upu le o le woman le whapirkangia. E lua upu lai ei. A ki kilo spelanga. W-O-M-A-N. E lua upu. O le ale upu lai whapupu umai luma. O le womb. O le womb ma le man. O longa winga. Tulou. O le kinga. Na wha ngau mai le kama. Po le tulou. Po le wha auta ngata o le tama. Nga wha ngau mai le kinga. Penga au mai ile fa au tangata o le tamase kulo ile mea ka o le tina po o lo fe so songi o ele ke mai mo me le fiafingi woman the womb of a man nga ko mai nea le kinga o le ale mea ba ele tu kongo o e ma umaka ko o le ivi aso e fia e kasi ale ivi aso leo e whalongo mai o e tama. Mai sea o e le tama le e ke le kali ia Yesu. So le o le fisidi ua fia iwi nga ia oe. Ia, nga e ke si le fia e oe. O le isi wa ova mari se furu. Pe ua ka alo ai. E kirikilo le fiongo pa ia le atua. E kasi ia le iwi nga o mai. E le lua le kolu le fale lima le ongo le se furu. O le a oa onga le na. Ale tua le a mai kongu i e kasi ale ivinga mai ele lua le ala wai vai le lofa o le tua ile tangata le alofa mai le tua e kakau onga fai songa fe sosoangi e tatau mo ia o le fafinge le ngawa i o lima o le fe sosoangi ne ngaha le atua e kakau mo oe o fenga mai ele atua le fafinge nga uolua mafuka nga a mai kokongo oe o lo wivi le fa mai le fiongo pa ia le atua e maua lo ele tane se fafinge le ua ia mau se mele le ua ia koe maua longa ivi ai fa mo le aua ke ka alo ai le anga sala ita ua le mea nga a fai fa le ke mai mo le fia finingi e kolu fa ivi nga ia oi ele o le fia finingi e ke sara mo ai le mangingo le tala ma le fia pa ia le ko e kasi ia le ivi ele lua ea nga e ke loa nga wa fia mai Yesu fa mai ia ele e kasi la wa kasi la utana e kasi ya o nga Yesu ele lua ai se ale me wa kai lua kai ko luais o le fa longo la ile upu le atua le malama ile upu le atua ala wa fai ya o la ko ya o fai pula ia le te mana oi e au maira e o ke le se akale ko ia mota to tama ma ia matina foi se kako kirikilo pole ale me le wa kupu ina ua fina ngalo leo le atua e fai se fe sosoangi e tatau mo oe le tama le tangata le ke mai mo mai le fiafini
vi ia le tua mai sa paki e vi ia le tua ke moala ile ke nese le se e lua i foi pu ia fa i wi ua ia le chapter tu fa longo ola ia i me o le foi upu lai lua tasi lua tolu lua fa lua lima o ile la fia fa mai e to ile fa ma no si le vi fa longo foi la ia ua fa moe nga seina o a tamu e over le atua ile ua moe lava ona toina le e ia le tasi ona ivi aso ma ua fa aso o ane le ano kikilo ile mele ua fai o le ane mele ua fai le ua fa moe ngase o le ase aka o le me kupu i o le ulu wa i tau tonga le nga fai e le kua le ka umai kongo kuspa ia o le ulu wa i tau tonga aisea langa lenga fa moe ai ko mai le ivi ka ko vai ka ko ngale fai ka mingi ele mo fai ka o ko maka oi o wai ke ai makalepe uma me lai ko operation room e mua kui oi ile vai moe ma le vai fa ngase o nga fa ko fa king oi le mea ta o le ta o tonga ile king o ngi ile kai mingi ka ko ai baba ai le makau kia o le tua le nga fa moe le tua fa moe ngase ai ka oko ia le o akam ko mai ai longa ivi o le ivi aso e fia e kasi o akam le alanga mai lo fai ai lo lona feso son fai ai lo le mea tau o le fa fine o le mea nga ka o ile upu fa fine po le woman awana to ina mai o ia nai le tane tina ele ia mai o sisi me o oea nga au mai to tongu o le tamale nga ke rua mafuka le tamale nga ne ke rua ngofo le kamingi le ole ko avalu lu fanga o e si le fia le ma o lo le fia fingi ma e lo mai sia o le tina o le ivi o le tamanga ke rua mafuka vi ia le tu nei fe ya mai sa paki ia le tu nei fe fa la ngo foi la ya foi mai o le ivi aso o le ivi aso foi ua to ina e ova le atua ia atamu ua na fai ia i le fafine ona ia au mai le o ia atamu nga ma fai nga ma ka okos kama akamu ke i foi nga akamu ai ke va ia kunga ia lai kai mai ele atua au mai e ai o le ale ka le mo i men nga uma o le tangata le wa au mai ele atua ia ke oe kama o lo wivi sa o nga o le ale mele ola sa ka penga ia le tama o le kenge fa ipo ma le kama fa ipo o le la fa pa i o le ulu wa i fa iponga le nga fai e to tonu o le fa to anga o e tena o ai ole fa nau ale atua o le akali o le atua ma le fa fingi o le atua longa akali au mai le pala fa wai o langa va nga ko mai le ivi o longa akali fa wai ai sea le anga ele fa se fa fingi mai le ele power changa tai fa mai le ele nga o le tama o le kinga e ko mai la le ivi o le tama e fa wai ia mele le fa peis e a mai o fa ule le tua o le kama ai mai uma i fonga o fia fa finge le ala sa wele upule o le fa finge o fia fa finge o ia o le fu o le o ia nga fai le fu o le o le mele o fia fa finge ai ele o se ivi nga mai de kama lo le nga fai o ia o le lefu o le o fa longo i le fia fini fai lai ke ro fe ko me sa o po so kasen po i fa finge ia help him out au ke fe ka le upu o le tua o le ele o le tama o le kama ele faia oi se ivi mai
o ngai e le ivi ngai a oe o le fia ave e fau mai a mai e soua a mai e se fafinge ia oe o ngai a oe le ivi o le fia maua e lesi keo la kiki e le ivi e a mai a oe e fau a mai le ke nu mafuka amene mai sau paki e vi ele tu nei fi fa la mo velai ona ia au mai le o ia a tamule ala wa mai le kua o le ata o le tu fa tasia o le fa nau le tua o le tangata male fa fingi po le tama loa po le tama lewa tu fa tasia i lea le mea tau o le fa ai poi ponga awange e oso ke fia kama ai le fa ia me awange e oso e foi lele ke fia fa ai poi po pe a fa pe o se fa fingi po o se teine pe a o se talavou teine talavu aua e ke fia oso e ke fa ai poi pe ke fia oso ke fia fai ko lua e ke le fa ia le me o le fa ai poi ponga o le mea fa ale atua e kausi lo kenge kaupo se ia uma o nga whapa ia o lua. Ia avea o lua matino e tasi. O wa le kaimia e whapa ia i o lua. Le tane male whawhingi. Po o tala vau le tama male teine. O le kaimia e uma inga lua whapa ia. Whai mai lo le la whionga pa ia le atua. Ua kasi la o lua. O le moenga fo i ua mamara moenga. Aisea leanga lewa uma nga whapa ia o lua i luma le atua. E ala i le sakala meta o le whaai poiponga ua tuu whaatasia ai o lua malautane. Koe vai le amakanga o mea le atua e pa ia. Koe vai le wha poiponga lea. Whawhenka koe loe pa ia. Le whamai lea whionga pa ia le atua le la kako o i lalo i vesesia. Whamai a sa le lava lava i la ua kai mine o whai le wha poiponga. Ai sa le loe a kamu ma ever ngā mea. Fa pe ora uala ele la valava si o mea le atua o aka o ngai mea o le pa ia o mea e ta pena ele atua o mea lelei o mea pa ia o mea akoa perfect mea uma male plana le atua i lo soifua malo uola mai kako uma tātou o tama na fai le tina mako ese mai le atua lo wivi aso e fai ai lo feso soangi o lo feso soangi ele o sau polokoi ele fai ai vakuea e ke kango e fasi wa ai lo wivi ke wangau ke wa ngofo makoe ngau lo wivi lala winga ngamea wa ai lawa va ke wa koe oki o lima ke wa koe ngau le wivi o lima o le wivi oi le wa fa longo i le fiafi nei tama pa ai fa leki nga o lo wivi fa fenga i lo fa mawir chala e ke lo i kala a kamu le fai wow sa kausi le lei a kamu sa fai le lei sa va ai le lei o oe tama o oe olea o oe ole leo la wava o oe ole provider o oe ke leo o oe ke whawhanga, o oe ke kausia, o oe ke va aia lelei. Aisea, leanga o lo wivi, leanga o lo whesosoangi. She's your helper. Ai le whapea, wakunga e kango le whapolonga. Whai le mea, kaure kui, kaure kongi. Kuli lako ainga. Le ai. O ia o lo whesosoangi. Nga whai e le atua. O ia o lou fesosoangi. Mo e tamale ke mai le fiafingi. Wa ai fa le tina. Wa ai fa le ia e alofa i le tina. Aisea, leanga o lou ivi. O le ivi oe, na tō mai, fai e le tina, ngau o lua mafuka. Fape i me le tina ia oe. E alofa ki ngā ia oe. Vi ia le tua, mai sau paki e vi le tua ni fiafingi. Famai lo la ia. E ta vai fai la ia le mele ngo fa somo mo famai le foi pole lufu fa o le mele e tu lufu kolu famai
ole ya la ka ko amaka mai lunga fepu 23 ona fa apea ai le o atam le ala wa mai o le lufu lua le fa mai wana fa ya ile fa fini ona ia au mai le o ia atam o le kuala le ala wa mai eva kwa perfect au le o ke iki malonga lau mo nga maka pusi maka o eva e vai maka la Middle East e fa le blue eyes e ma ngaia o makao o matao o le fafinge o ma ngaia o folinga o lo widi ma ngaia le sa o lo ngau le kuku fo i o nga kalinga ola ele la piki kalinga o lo sosoangi o lo nga isu ai fai kau le kusi pese solo monga le fa makalanga solo monga le me o laulu o makape o makao selupe ko kongu ole ie ufi mata fa penga langu o maka kenkiki pe yo olea pengi maka selupe o ngifo o lo wisu e pe yo se olo wow ya leto le ala wa mai lo le wa mer kengi fai poipo le wa mai malong kama o long kama o le kama o kengi fai po o le atua ale arme la fai o le ato e fa pa ia matu fa tasia le fa ngau le atua o le atali o le atua male a fa fine o le atua o le se aka mo kako o le mangaia a fia sue sau fa i poipo a fia sue so vivi le ivi sao e ke mau i tonu o le ekalesia a ke wiso e te mau i tonu o le ekalesia le atua ai a fai e ke alu i kongo night club ma e alu i mea pongisa e sa ili ai lo wivi e pa wale me maua o e mai o kasole se mangua sua e ke fiu e kau fai aku e ku ule ula e ku ule ingupia e ku ule ai fuala au e ku ule ai aisa aisea nanga se me ngau e alu e su e ia lo wivi o lo wivi sa o ake mau e kongfea e ke mau e kokongo le ekalesia le tua le ekalesia ke riso sa ili ai inga so fe soangi e ta tau mo e neke we fa longo e de fia fingi vi ia le tua fa longo fe la loye ona fa apea ai leo atam wow o le ivi la vale nei o uivi male a ano si aisea e mongi upu ia e mongi upu ia o leo ka mention mai atamu ona fa apea ai lea o atamu lea la fa ka mention mai ngor kama o Adam fa apea i fo leo atamu wow o le ivi lava le nei o ivi ke le loa le ka o mai pen kang o ia ka mo foi le limo o eva pele ivi an nei o ivi wow male a ano o ano o upu ia ka konga o le upu le ku fa kasinga oi ele atua o langa fa ngau e pa ia o sa unginga le o fa poiponga o sa unginga le atua e pa ia le ai me le wo fai nge o nga kupulanga le wo ka ko ye o le ko mo ngi me fa pe wa lu le pa ia me ale o sa mo ai sia ma fu mai lai ile le lo o ngo sai makao fiofi ma look after yourself fai o se ka po le ke mai mo mai le fiafingi o se kenge kala bo please look after yourself ele se ya o ele kamile ne taimi ua tu ina atu wai oe i lau tane ue fia whaalongo la ye the first time e ke lua whakasia ai malau kange i le kingongi o lau kala malau moli mau ia ke oele ke mai moa mai e last forever ia lo wa inga aisia leanga o le kaimi mua lea the first time kwa experience ai
e oe le tau pou i le mea le tau o le fe usua inga an intimacy relationship e le se mea sisi o mea ale atua o le plan ale atua nga fai ale ane me lewa sausa kangi sola fao mua ese le mea le ka o le intimacy relationship wa sausa kangi fa le anga mua oi ai le ku fa kasia o lua i le sakala meta o le fa i poiponga ale ane me lewa fai sa kangi i le au nga kupulanga ma le kele o fa ngau tala vou kama makeni lewa saunga oi saunga oi lau kaupou avele oe whaaleanga umanga whaaleanga oe kwa mailo i kwa whaine ne mele o le wha ai poiponga o le mea pa ia e le ka alo Yesus o le mea ngai whai aku whai le pa ia le umia lua kolu masinga su e kunga o kekea aisea think about this ia e mafau po le ala winga lo loko le mele le kongi le mele ta o le wha ai poiponga leo e whalongo e le fiafini le tama male tina le ulua i tama male ulua i tana tina male meana au mai e le atua whaie male mafua anga na whaie e le atua le fesoso ani politina ona ua wa ai atu ua wha mai mai kama wale la vanga lue nga o ia wale la va ai le whako anga ke leo le whangua whawa i kafe o fiu ko inga e whiarua ai o sisi la kule kuanga le uange ma moe ue vai ke minga fa moe ko ingase are moe ko are tangata ia vi ia le tu ale la uma malolong sa mai lola ia i vi ia le tu fa mai lola ia awana to ina atu o ia ai le tane falongo fala ia ole ano o ano eta ua o ia ole fa finge. That's why we call woman. Aisea, why? Wa fala ye, famai. Ole mele eta ua ai ele tane, ole mele ole ano o ano eta ua o ia ole fa fine why? Ole mele eta ua ai ele mele eta ua ai o ia ole fafine awa na to ina atu o ia ai le tane le mele ala inga ka ole fafine awa na to ina mai o ia mai a ole te mai mo mai le fafine na to ina atu ia te le mele ta ua ai ole fafine awa na to ina mai o ia ai le tane a fai le ke fa longo mai le fiafingi o le ke fia fafingi tulo sa mo mala fa fonga ni ye fi la ngai kele ka fa pele ye a le fa mai le fionga ni ale tu o le mele ka uai o ia o le fafini a wanga ko inga ku o ia ngai le kangi a fai la o le te fia fafini ia e mauti no e kusa male upo le tu e le ko inga ku o le ke fia fafingi ai ele o se ivinga ko aku ai le tane. Why? Because you are the man. You are the male. God created you as a male. Ale mele o kupungi ua e fia female. Ale mangingo lele upo le tu ia mo le tini o ke isi. Ia o winga i tato uma o to walo ma tato whanau. Lewa kako whalongo le upo le tua, lewa kako kilkilo ye, lewa tato wa o ina ile e fiafine. Ia wa aifa le leo to walo ma tato whana. Nge ke wa sau le kama le e fiafi meo. Ia alewa e mana malama i le fiafingi. Fai e o ia o le fuefu. Nga fai e ia. Au ale fia fi meo. Ne anga o le ifi nga fai ele fi mea. Oi, nga fai o le fuefu o le. Vi ia le tua neve. Fi ele woma. Le aka kua foi pumunumuri. Ramai, o le mea lea, e tua ai ele tane lona tama, ma lona tina, ai wha atasi malana ava, ona avea ai lea o ila ua, ma tino e tasi.
Wow, e ke mau e luma i e fesol mau lea. O le mea lea, e tu uai elea, e le tane. O le mea lea, e tu uai e le tane lona tama, ma lona tina, ai whaatasi ma lana wa ona avea ai lea o ila ua ma tino e tasi. O lea le upu le wha mai, e leo whapea mai o le mea lea e tu uai e le tama. O ai le kangaka le ka mai, o le tane, a male, a handsome male. O le tane au le lei. Ai sea, la nga le manga o fo ye lo ngai e manga o ye le taupo. Fako a ka ua o le tama inga ua ku fa kasia ila ua. Ile sakala meta o le fai poipong. Ua kasi lo la kingo. Ele ko lua. Ua kasi i luma o le tua. Lea la ua fa longo i le fiefi nei. Fai mai. Ona a vea ai fa mai. O le mea lea e tu uai e le tane lona tama ma lona tina ai whaatasi ma lana awa. Ua avea ai lea o ila ua matino e tasi. O ai leo alu, o le tane e leo kama. A o ai leo o ngā ku ua. O longa ka ma leo o ku ua. Ma lona tina ai alu e whaatasi atu ma lana awa. Li ia le tu o ngā lea. O na ta ua e loa lea o ila ua. O le tino e ke e tasi. I longa winga. Ka ua ke lea o ta ma. Po o le tane. Po o ai lava le tangata tala vou lea e sa ungi e avea. Te ele kaimi e ka uai oe o le tama. O le ale au wala mua e ke whaia lea. O lea o le wha ipo le lei. Malea malo wivi. Lo wivi lenga ko ese o kui. Nea laua, o ku whakasia. Ko mai e tu ua i le tane. Lona tama, ma lona tina, ai whaatasi atu o ia ilana awa, o na avea i loa lea o ila ua. Ma lana awa, ma tino e tasi i luma o keisa. Ia vi ia le tua ni fefi, ia lela wha umakure vaianga munmuri. Sa le lava lava ila ua o atamu, ma lana awa a ua le ma lava i ila ua. Le ala ua ka usa o mai i le ngore, o le kama, o ai. O ele po le fulefu. Kei no poska mai kife. Famaya sa le lava ila. Sa le engi na bala. O le fa poi ponga le engi na bala. O le aka o le fa poi o le mea pa ia. Ne vai. Le kaimi nga sala i lolo e aka moia. O ka fio la o le se i. E vai ya tau mea le tu. E pa ia. Fai mai sa le lava ila u. A sa la leilo. O la ualai le lava. Ia, whamanuia mai le tua le tātou whaasoa nei fiafi. Se mea ua le mawhai o na o iai i le whaasoa. A le tangata i le fiafi nei paule se mea u whailoa mai le tua ia kia. O le kakalo. I anga le lei atu le anganga pa ia. I e matua eli lunga. Le oa ma le tamau a inga o le upo le tua. E wha malama atu ia te oe tamau. E mai se foi oe le te wha saongi. Se kaimi se aso. E ave ai oe o se tamau se ainga. Ia e va ai le lei. Le tā ua o le tina. Whaifa le tina. E leo se polo kui. E leo sau polonga. Aua e ke wha saua e tina. Ai sea. Leanga mua. Onga o lou fesosoa. Nyanga mua whakalai nea kua whaisi fesosoa. Lua o lou iwi. Ia. Anga lei atu le atua nei fiafi. Wha. Atua lana upu nei fiafi o tau finangalo ma nganga nei fiafi. Ala kako whai se talo. Nio vaile atua o matou tama. Whaftai mo lau upu. Leo ua. Whamanatu mai e a te matou. Oi matou o tama. Ia o matou malama i lau fionga. Le ai o le tina o ia o le fisosani. O le tina o ia o le matou vivi. Le li ia no matou o tua whaftai mo lau upu. O lo whamanatu mai ei
ia tei mātou o tama ina ia o mātou tausi whaalelei i o mātou taito alua matina o ainga. O i mātou o le pale ali i o au ngā luenga na e mua whaia i mātou. Tama whaftai mo la upu. Se mea o le mawhai o na o iai so i loa ma lau whaso e le whiawhi nei tama. Wha ngalo mai au. E lafo i atu i loa nganga pa ia. O ia na te wha atoa. O ia na te wha malamalama. O ia na te moli o lau upu i ai o fina ngalo maloto. O tama umai li nei whiawhi. E mai se fo i o tina. Matangata o si o mātou watunu. E mai se o le au pa ia ma le au pele le au whatua tua. Le tino keriso ia i nei whiawhi. Ina ia o mātou malamalama i lau upu. Ina ia mātou malamalama i lau o fionga. Ina ia pupula pea o mātou mata mo mātou i loa le mea o lo e fina ngalo i aino mātou atua. Se upu se tala ua utau tala i le whiawhi nei tama ua le longo tama li i lau whaafonga tama. Le te talo whamangaro mai au o lau au. A ia fo i atu mea uma i lau o fio i le whiawhi nei. Ina ia tele mamau alunga ai sevi inga o lau fio tama. Nei masa uma se o atu i le whaavavau lo mātou atua. Tama anga lelei mai sau nia i mātou uma o tawa. I le aso lo mātou tā pena uma hatu iahi. E whaamanatu ai le aso tama i le lalorangi. Anga lelei mai lau o fio. Fua i mai le upu i o mātou mutu. Ina ia haoa o ina i mātou. Ina ia mātou i loa. O i mātou lava, o ta mā, matai o ainga. Ma le pule, e leo se pule mātou te whaasau noa ai i o mātou taito alu. Ai o le pule alofa, e whapena o na taita inga ai se ainga, ma le mea o lo e fina ngalo i ai, ina ia manuia o mātou ainga. Ia lau te talo le ia nei whiawhi, o te talo mawala au atu ai nei, e ala atu le i lo suafa pa ia, i lo suafa mamalu, i lo suafa i sidi ese, o lo suafa e maua lunga, o lo suafa e lautele, o lo suafa e loloto, o lo suafa o lo tumu i le alofa. Male alofa muti vanu. Le suafa leo lo matawali i o Yesu Keriso, ua o te talo mavala. Au atu ai nei. Le suafa leo lo matawali i o Yesu Keriso. Amene, ma amene, ma amene. Ia, mai a teo nei, le tinu malo fomu fulu, ia o te whātu Samoa, ia ine nei tō la o le whiawhi, tō whāsoifua Samoa.